ספעציעלער ארדער אוו די דעי. ווי וואנט משיח? בשעת ס'רעדט זיך וועגן אפרימען, זאגט מען אז פארוואס האט מען אים אנגערופן בשם אפרים, ופרינו בארץ. א ענין וואס דאס איז א גדלות, וכלשון הכתוב אין ויחי אז הוא יגדל ממנו. מה שאין כן בנוגע צו מנשה איז דאס דערמאנט אז ס'איז דא אז מ'דארף פארגעסן. פארוואס? דערפאר איז דאס א דבר בלתי רצוי, א מצב בלתי רצוי. נשני אלקים את כל עמלק. ווי מנשה איז געבארן געווארן פאר אפרים, כלשון הכתוב, כסיפור הכתוב, וואס דעמאלט איז די הנהגה נשני אלקים את עמלי ואת בית אבי וכו', אז ס'איז דא א ענין וואס וועלכע מען מאטערט זיך און מען דארף און מען וויל פארגעסן אויף אים, און דער אייבערשטער העלפט און מען פארגעסט אויף אים און מען פירט דורך ווי א איד דארף דורכפירן עניינים, אבער בשעת מען פרעגט ביי אים וואס איז דער נאמען, זאגט ער דער נאמען איז אז מען דארף א ענין וואס מען דארף אויף אים פארגעסן, וואס דאס איז בכללות די הנהגה, ניט מלכתחילה אריבער, נאר פרואוון זיך ארונטער, און דערנאך אויב ס'גייט נישט וועט מען זוכן און ווארטן ביז ס'ווערט געבארן א תנועה בנפשו ער זאל זיך פירן ווי אפרים. און דערנאך איז דא די הנהגה פון אפרים, און אט דא בשעת מ'איז מסיים די ברכת משה ליוסף לאחרי ההקדמה המבורכת השם ארצו, אט דאס איז דער חלק וואס ער איז מער מבורך פון כל שאר חלקי השבטים בארץ. זאגט מען אז דאס איז א הנהגה און דאס איז פארבונדן און דאס איז שייכות צו רבבות אפרים און צו אלפי מנשה, און אין דערויף גופא אז מען זאל וויסן זיין אז אפרים ברענגט דעם ענין פון רבבה און מנשה ברענגט דעם ענין פון אלפים, וואס נוסף אויף דעם אפטייטש פון רבבה דאס איז צען מאל אזויפיל וויפיל אלף, איז דאך אויכעט ידוע דער פירוש בכמה מקומות אז רבבה איז דער טייטש א ריבוי, דאס איז נאך מערער ווי צען מאל אזויפיל, וואס דערפאר זאגט מען אז ס'איז ניטא למעלה מרבבה.